Amanyĩw'a ana ma sukulu wa imwana wa Matũngũlũ nĩmeekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma isalũ kuma Kangundo maikonanw'a na mbanga ya mwaki ĩla yavutha mali ya lato mũnene sukulunĩ ũsu, vala nyũmba itatũ sya kũkoma amanyĩw'a syavya vyũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mũvĩa wa kĩsomo ũvonge wa Kangundo wavinga sukulu ũũ kwa ĩvinda yĩtesĩwe na kwambĩĩa kũthiana na kũmantha nzĩa sya kũtumany'a mũuo katĩ wa amanyĩw'a na ũũngamĩi wa sukulu ũsu. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Amanyĩw'a aya mayumaalũka sukulunĩ ũyũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ kũla manekalĩte kwa ĩlungu ya myei mbee wa ĩlĩ. Ũũ nĩw'o sukulu ũla matia sukulu ĩtina wa wanangĩko mũnene kumĩla mavĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Kĩko kĩla kĩtwĩwe masaanĩ ma wĩoo na kũtia ngalama nene, vate na kĩndũ o na kĩmwe kĩnovow'a nthĩnĩ wa nyũmba itatũ sya amanyĩw'a sya ũkoma. Sila Mũtiso na kĩweta kana mĩtuo mĩthũku katĩkatĩ wa amanyĩw'a ma sukulu nĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o na vamwe amanyĩw'a kũendeea na ũtũmĩa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla aũngamĩi ma masukulu vamwe na asyai maĩlĩte ĩkĩa kĩthito na ũĩthya kana nĩkyaũngama kana kũoleka. Nĩkũlyo kwa ndaĩa asyai ala twĩ na syana masukulunĩ, tũneene na syana sitũ, nũndũ syĩko sya indiscipline nĩsingĩvie mũno. O na twĩ report kana vaa ve syana inakwatĩtwe na vangi o vu mbeange, na syĩndũ sya mũthemba ũsu ta ti nzeo, nũndũ vate discipline, syana iyĩsa ũsoma nesa. Asyai tũneene na syana sitũ. Asyai tweew'a kĩndũ kĩtonya ĩmbwa kĩendee, kĩtonya kũete ũthũku masukulunĩ, semba sukulunĩ kwaku ũneene na principal, ũmũelesye, kana ũngũnĩe simũ, nĩwĩsĩ simũ yakwa, ũngelesye, na maũndũ meũthi nesa. Nũndũ ta watatũ sya damage ĩla yeekwa vaa ũmũnthĩ, Matũngũlũ Boys, ũkw'a no asyai mekũĩva that damage. Ĩtina wa maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli kũvika sukulunĩ ũyũ, amanyĩw'a ana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũsyoka kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo kenda kũtetheesya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Hakuna kuingia any door, kwa gate na kutembea. The third suspect, we have contacts. Until we get communication from the principal, mpaka utapata communications kutoka mkubwa ya shule, he is in charge of the school, we will be going home. Amanyĩw'a ala angĩ nao malasimĩka kũthi mĩsyĩnĩ kwa ĩlungu yĩtesĩwe. Sila ĩngĩ nĩwenda maovisa ma volisi kwĩtĩka kwa mĩtũkĩ ĩla makwata livoti kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mbanga. Eweta kana nĩmaseleiwe mũno masaanĩ ma wĩoo nginya amanyĩw'a mesa ũkwata mwanya wa kũvĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Polisi makuie ĩsaa 1 na nusu kana masaa 2 maitwa vika vaa, na teka mavikie vaa in time, ona masimamoto no ĩmbwa damage ĩla yĩvo yĩmbwa yĩ ninangi. Kwoou silikalĩ ĩthũkũme collectively, wĩthĩe kĩndũ kya happen, weetwa nĩ mwalimũ, ĩmwe wĩ mũsikalĩ wa polisi, nũũsemba, ĩmwe wĩ simamoto, nũũsemba, wĩthĩe itwa arrest maũndũ aa. Nũndũ twamũetee syana sitũ, tũ expect syana sitũ syĩkale nesa mpaka ĩla tũkasyĩsya. Na ndikũlya Kangundo kĩsomo kĩthĩlwe kĩ nthĩ, na twĩna thĩna, twĩna ma officials ũw'o wa w'o mate ũthũkũma. Ta sub county director wa Kangundo, nyie mwene nĩnamũkũnĩie simũ matukũ 13 mwai ũũ, ndimwĩa ngwenda tũkomane nũndũ sukulu witũ wĩ nthĩ vyũ, na ndaaĩsa ũnzũngĩa, ndaaĩsa tũkomane tũmanye ũndũ tũkũea ngewa ta asyai. Kwoou no nginya athũkũmi nao ma silikalĩ mamanye ũndũ meũmanage kĩsomo kya Kangundo. Matũngũlũ yeekaa tene nesa, na thĩna wa Matũngũlũ no ũndũ wa indiscipline. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.